السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبك نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. Tikumane paweka tikamva mawu amenewa maganizo amayamba kutamanga ndimaganiza kuti ndi chifukwa chani akufuna tikumane patoka, aphunzitsi, makolo kapena wina wake wamkulu pamudzi pathu akatiuza mawu amenewa kuti tikumane patoka nthawi ya madzulo. Ndiye kuti tsiku lonse masana onse maganizo amakhala kuyendayenda kuti ndalakwa chani, andiuza chani, akufuna andifotokozere chani, ndipange bwanji. Umayamba kufufuza kuti ndikhani yanji, kuyetsetsa kufufuza mwachinsinsi kuti walakwa chani bwanji, akufuna akumane nane pandekha. Ndiye ukulingalira motani pa mawu amulengi wako oti wakulluhum atihi yauma alqiyamati farda, ndipo aliyense azapita kwa iye pa tsiku la kiyama payekha. Pakati pathu ndi Allah pali kukumana kwa paderadera. Azatiwerengera zochita zathu zonse zazing'ono ndi zazikulu zomwe tinapanga ife pa dziko lapansi. Ndi malo opsa zedi oyenera kukonzekera. Abale anga, tiyeni tiyesese tisiye zimene timapanga zoyipa ndipo tisinthe kuti tibwerere ku chipembedzo, ndimsangalatse Allah subhanahu wa ta'ala kuti tsiku limene tikumane naye zonse zikhale bwino. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.